Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na ma 'allamtana warzuqna ilman walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat jamaah yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri tadabbur kita Suratul Furqan. Minggu lepas kita pelajari hingga ayat yang ke 16, 17, 15. Hari ini kita akan pelajari ayat yang ke-16. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lahum fiha ma yasha'una khalidin. Kana 'ala rabbika wa'dan mas'ula. Lahum bagi mereka ahli surga, fiha di dalam surga, ma apa sahaja, yasha'un yang mereka kehendaki, khalidin dalam keadaan berkekalan. Karena adalah itu merujuk kepada masuk surga dan mendapatkan segala apa yang mereka mau dan kekal selamanya. Ala rabbika atas Tuhanmu, wa'dan sebagai janji, mas'ulan yang diminta atau yang dipertanggungjawabkan, atau dalam ayat ini maknanya yang ditepati. Makna yang umum, surga yang Allah sediakan yang sebagaimana telah disebut oleh Allah dalam ayat sebelumnya, Allah peruntukkan khas bagi mereka yang layak, dan penghuni surga akan mendapatkan apa saja yang mereka mahukan, yang mereka nak. Berapa lama mereka di sana? Khalidin, kekal. Surga yang penuh dengan nikmat, dan mereka akan huni
dalam keadaan kekal, itu merupakan janji Allah Subhanahu wa taala yang dahulu penghuni surga ini semasa di dunia selalu memohon kepadanya. Bukankah orang mukmin semasa hidup di dunia sentiasa mohon, minta kepada Allah surga, surga, surga. Ya Allah, berikan kami surga. As'aluka ridhaka wal jannah. Kami minta surga, kami surga. Nah, surga sesuatu yang diminta. Sesuatu yang diminta itu bahasa Arabnya mas'ul. Itu makna pertama. Sa'ala itu meminta, mas'ul sesuatu yang diminta. Dan salah satu daripada apa yang diminta oleh orang mukmin semasa di dunia atau calon ahli surga, yakni minta surga. Jadi surga sebagai mas'ul, sesuatu yang diminta. Hebatnya pula, Masya Allah, sesuatu yang kita minta pada Allah, yakni surga, ianya adalah janji Allah. Janji Allah. Apa maknanya? Jika sekiranya orang mukmin katalah tidak meminta surga, katalah tidak meminta, dia tak kata umpamanya adkhilnal jannah, as'alukal jannah, ya Allah masukkan kami dalam surga, ya Allah, katalah tak pernah berdoa seperti itu. Tetapi seorang mukmin semasa di dunia telah melakukan amalan-amalan yang membolehkan mereka kelak masuk surga. Amal yang mereka lakukan membolehkan mereka masuk, walaupun mulut tak kata minta. Jangan khawatir, Allah telah berjanji, siapa yang buat ini aku akan masukkan surga. Siapa yang buat ni, Allah dah janji. Dan janji Allah ni pasti ia akan tepati. Satu, jika sekiranya orang mukmin berdoa pada Allah, contohnya dalam surah Ali Imran, wa atina ma wa'adtana ala rusulika, Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, berikan kepada kami, ma wa'adtana, apa-apa yang kau telah janjikan kepada kami, ala rusulika, ke atas rasul-rasulmu. Dahulu ya Allah, engkau telah berjanji buat kami melalui rasul kamu bahawa engkau akan masukkan siapa saja yang beramal soleh dalam surga. Ya Allah, tepatilah. Kita memohon seperti itu, doa seperti itu, bukan maknanya jika kita tidak memohon pada Allah agar Allah tepati janjinya, Allah tak tepati janji. Bukan. Allah akan sentiasa menepati janji walaupun kita tidak memohon, Allah tepati janji. Maksudnya Allah ni janganlah kita samakan macamlah orang punya hutang. Kalau kita tak minta, tak mau bayar. Betul. Kita dah bagi dia pinjaman, selagi tak minta, tak bayar. You tak minta, I dah bagilah. I jangan tak nak. La ilaha illallah Rasulullah. Sehingga terpaksa yang beri pinjaman macamlah minta sedekah. Yang biasanya yang mengamuk tu malah yang dapat, yang hutang ni pelik. Kalau dibenarkan mengamuk, yang bagi pinjaman yang mengamuk tak dapat balik. Tidak seperti itu. Bila kita memohon, ya Allah tepati janjimu kepada kami, bukan maknanya Allah baru akan menepati janjinya jika kita ingatkan Allah, bukan. Itu sebagai tanda ubudiyah kita. Ingat ya, kalau kita berdoa pada Allah, yang Allah sebetulnya akan berikan walaupun dia tak minta, doa kita itu fungsi dia untuk menunjukkan ubudiyah kita. Ubudiyah maknanya rasa kehambaan, supaya kita ni sedar sungguh yang kita ni hamba abdi. Hamba abdi ke atau hamba sahaya?
Sebab abdi pun bahasa, hamba itu bahasa Melayu, abdi itu bahasa Arab. Jadi kalau hamba supaya Melayu semua, hamba sahaya. Sahaya, mungkinlah. Sahaya tu bahasa Melayu ya. Hamba sahaya. Ya lah, bahasa sahaya lah. Tuh, satu ya. Jadi mas'ul makna pertama, surga yang Allah janjikan itu adalah sesuatu yang selalu kita minta semasa kita di dunia. Sesuatu yang kita minta bahasa Arabnya mas'ul. Kita minta bantuan, katalah ada orang minta bantuan pada kerajaan, yang diminta itu namanya mas'ul dalam bahasa Arabnya. Anak minta wang pada orang tuanya, wang itu namanya mas'ul. Yang kedua, wa'dan mas'ulan, makna yang kedua, yakni janji yang pasti Allah tepati. Janji yang Allah pasti bertanggungjawab. Ingat, mas'ul tu mana bertanggungjawab. Jadi bila berjanji, Allah pasti tepati. Nanti tepati. Baik. Tu poin pertama. Yang kedua, lahum fiha mayasha'una khalidin. Bagi mereka ahli surga itu dalam surga apa saja yang mereka minta. Baik. Kalimah masyiah ni penting sekali untuk kita fahami jemaah sekalian. Yasha'un sya'a ya, dalam bahasa apa fi'il madinya apa ya? Sya'a. Betul ya? Sya'a ma yasha'u kan? Sya'a yasha'u. Kemudian di situ ada masyiah. Masyiatun. Masyiah. Artinya apa? Sya'a yasha'u, insyaallah, masyaallah, menghendaki kan? Ada lagi satu namanya aroda. Aroda maknanya menghendaki juga. Mudharanya yuridu, maksudnya jadi iradah. Betul ya? Iradah. Walaupun dalam terjemahan Melayu sama, masyiah dan iradah, atau sya'a yasha'u, aroda yuridu, ana urid, ana asya'u, di situ yakni ma yasha'un, yang ini yang atas, bukan ma yuridun. Walaupun dalam bahasa Melayu sama, tetapi penggunaannya dalam bahasa Al-Quran, bahasa Arab berbeza. Bezanya apa? Yasha'un itu kehendak kita, keinginan kita, yang ada kaitan dengan penciptaan, yang ada kaitan dengan terwujudnya sesuatu. Contoh, Allah Subhanahu wa ta'ala bila menghendaki sesuatu, ada ke tak ada? Bila Allah menghendaki sesuatu, satu jadi ada atau tak ada jika Allah kehendaki? Ada kan? Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Bila Allah sudah menghendaki, jadilah kamu, jadi. Allah menghendaki manusia jadi monyet, bertukar jadi monyet. Allah kehendaki api jadi sejuk, jadi sejuk. Allah kehendaki ini jadi manis, ini jadi masam, ini jadi busuk, jadi. Jadi masyiah kaitannya dengan wujudnya sesuatu. Baik, kalau kita ada masyiah, ada tak kita kuasa untuk mewujudkan masyiah kita? Ada tak kita kuasa kemampuan untuk mewujudkan kehendak? Ada atau tak ada? Multiple choice. Ini soalan paling mudah. Ada? Tak ada. Kalau kita menghendaki, menginginkan sesuatu, okey, ada tak kita kemampuan, keupayaan untuk memastikan ianya terjadi? Tak ada kan? Banyak, sebab itu banyak benda yang kita inginkan tak elak je lah. Tinggal hangan-hangan kosong. Karena kita tidak punya, apa dipanggil ya, untuk mewujudkan masyiah, okey, untuk mewujudkan masyiah, kita perlu
Ada kudrat. Betul? Kudrat. Ada tak kita kudrah? Tak ada. Kalau ikutkan hati ingin memeluk gunung, apakan daya? Maknanya kita hanya ada, ini apa nih tadi? Kehendak, kemauan, keinginan, tapi tak ada. Betul. Sebab itu banyak yang kita kendaki, banyak yang kita nak, tak dapat. Berbeza dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah ada masyiah, sekaligus Allah juga ada kudrat. Sebab itu tidak ada benda yang Allah maukan, yang Allah kehendaki yang tak menjadi. Bagi kita mustahil ada manusia boleh jadi monyet sekelip mata. Tapi tidak bagi Allah jika Allah kehendaki, karena Allah ada kuasa. Tahu bezanya di sini? Nah, baik, agak-agak apa masyiah kita ni terhad atau tak terhad? Masyiah. Tolong berfikir sedikit saja, tak payah lebihkan pening. Ya, sebab agama ni kena pakai ini je masihan. Memahami agama ni. Jadi peranan akal sangat penting dalam memahami agama. Jangan telan bulat-bulat. Walaupun agama ya bersifat doktrin yang mesti terima, tapi janganlah pemain bersifat doktrinal. Jangan. Baik, masyiah kita terhad atau terhad? Keinginan. Tak ada. Agaknya kalau disukat berapa besar? Kalau dihitung berapa banyak? You tolong rekodkan juga keinginan ada berapa? 1, 2, tak kira. Betul? Ini ada kita punya atau tak yang ini? Tak punya kan? Kalau ada pun pemberian Allah. Kan? Itu banyak keinginan kita yang tak berbeza dengan Allah. Masyiah Allah itu mutlak, kudratnya pun mutlak. Nah, sekarang salah satu nikmat surga di dalam ayat ini macam mana bunyinya? Lahum, dalam ayat yang kita belajar ni, lahum fiha ma yasha'un. Bagi mereka ahli surga, di surga itu ma yasha'un, mana apa yang kita nak dapat. Tengok bezanya dengan di dunia. Di dunia, apa yang kita nak belum tentu dapat. Kalau kita ada keinginan 10, berapa agak biasanya dapat? Saya kalau ikutkan hatilah, nak sangatlah dapat apa namanya, projek ke apa ke ini, privatize matahari. Kalau dapatlah privatize matahari, tak payahlah fikir yang besar-besar. Company dia dapat privatize matahari. Siapa yang tak bayar bil, potong. Kalau kawan tu tak dapat matahari. Itu kita. Lepas itu adik kita, pasangan kita tak apa. Awak dapat privatize oksigen. Siapa yang tak bayar? Tak dapat. Di surga minta apa pun, bukan minta apa pun, berapa tadi? Berkehendak Allahu Akbar. Walahum fiha ma yad'un, dalam surah Yasin. Lahum fakihatu walahum fiha ma yad'un. Baik, ini penting ya. Jadi ini bermakna di surga ini kita bukan hanya diberi kehendak oleh Allah, diberi keinginan oleh Allah, tapi kita juga diberi peluang untuk dapat mewujudkan setiap apa yang kita. Jadi macam mana nak bayangkan tempat macam tu? Segar di dunia orang yang punya cita-cita banyak dan baru berjaya satu je, itu pun berjaya itu orang. Tengok macam mana boleh kaya raya Jack Ma ini katanya. Apa? Jack Ma ni. Macam mana boleh kaya raya ni? Elon Musk ni.
Dia kaya ni macam mana rumah ni? Dan orang pasti, berjaya sungguh, tercapai cita-cita. Apa betul citanya hanya satu tu je? Di surga tak ada benda yang difikirkan, yang dimaukan, yang dikehendaki, yang dia nak ahli surga, melainkan pasti dapat karena yasyaun. Jadi jamaah tak apalah kemudian bagi pertanyaan, kalau kita katalah minta cendol durian dapat tak payahlah macam tu. Saya fikir takkan ahli surga masih teringin cendol durian. Cendol tu hanya kelas dia hanya kelas. Boleh tak di surga dapat ini mungkin apa nama aiskrim bakar katanya. Aiskrim bakar, bayangkan. Saya ingat aiskrim dibakar, rupanya yang jual namanya Cik Bakar. Alah, kacau betul orang macam ni. Pasal yang jual namanya Cik Bakar, namanya aiskrim. Berduyun-duyun orang nak buktikan. La ilaha illallah. Baik, sebagai contoh, maknanya apa saja. Okey ya, ma tu dalam bahasa Arab yang masih dia ni lafzul am. Kalimat yang sifatnya umum, apa saja. Pernah saya berikan, sebelum saya sampaikan hadisnya, pernah ahli surga ini sudah merasa mendapatkan segala-gala yang ia fikirkan. Dah tak ada lagi lah. Bagi dia fikir dah tak ada lagi yang dia nak. Rupanya masih ada lagi yang dia tak tahu. Sedangkan yang ada, yang belum mereka dapat, itulah yang paling besar sekali, yang paling besar sekali. Baik, saya ingin sampaikan di sini, coba lihat ayat yang lain, surah Qaf ayat yang ke-35. Surah Qaf ayat 35. Ini saya cerita tentang yasyaun dulu ya. Yang kita pelajari tentang yasya, masyiah saja. Sya'a yasya'u. Qaf 35. Dah? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Lahum bagi mereka ma yasha'un, apa yang mereka kehendaki. Yasyaun nak yang mereka nak, fiha di dalamnya surga, waladaina dan di sisi kami, kata Allah. Walaupun ahli surga telah mendapatkan setiap apa yang mereka mau, mereka nak, Allah kata dan di sisi kami, atau dan kami, kata Allah, masih ada mazid. Apa makna mazid? Tambahan. Sakatan tadi, ahli surga fikir dia sudah mendapatkan segala-galanya dan tak perlu lagi naklah apa lagi. Yang rupanya Allah kata, aku masih ada sesuatu yang belum aku berikan pada kamu. Sedangkan ahli surga sudah merasa mendapatkan segala-galanya. Baik, kalau dari segi bahasa, jamaah ada nampak perbezaan tak? Dari segi uslub ayat, uslub itu uslub lah. Apa uslub? Uslub, tarki, apa sebenarnya apa? Susunan dah, rangkaian dah. Struktur ayat lah. Ada tak perbezaan antara lahum fiha ma yasha'un dengan lahum ma yasha'una fiha? Apa perbezaannya? Ada yang nampak? Ayat yang sedang kita pelajari, ayat 16, coba perhatikan surah Al-Furqan ni. Lahum fiha ma yasha'un dengan ayat 35 surah Qaf. Lahum ma yasha'una fiha. Yang terjemahan Melayu lebih kurang sama lah. Ya?
Kedua-duanya ada fiha juga. Ya, tahu apa bezanya? Kalau tak tahu nanti kalau tak tahu saya tak perlu jelaskan. Kalau tahu perbezaannya baru saya jelaskan. Ada yang tahu? Mak pun ada. Tengok kanan kiri. Pakai dua cermin mata, tengok kanan kiri. Dua teropong. Mana bezanya? Ya? Maksudnya? Fiha ada. Ayat 16 pun ada, ini pun ada. Ya, kan itu berbeda dari segi tempatnya. Yang Al-Furqan 16 fiha letak depan, lahum fiha ma yasyaun. Betul? Surah Qaf pula fihanya letak belakang, lahum ma yasyauna fi. Jangan fikir hanya berubah tempat maknanya sama, tidak. Gitulah. Nah, itu nanti jadi sudah tahu, saya perlu tanya kenapa, kan begitu kan? Kalau kenapa berbeza tempat? Nah, itu baru, itu nanti. Yang ini saya sampaikan di sini jam sekalian, yakni tentang Yasyaun, kembali pada Yasyaun. Ahli surga akan mendapatkan apa yang dia nak. Apa je. Sehingga, saya kata tadi, ketika ahli surga fikir semua dah dapat, dan mereka boleh katakan dah tak ada lagi keinginan apa lagi yang semua dah ada. Rupanya Allah kata, ladaina mazid. Aku masih punya tambahan yang kamu belum dapat. Sedangkan ahli surga fikir dah dapat semuanya. Begitulah maksudnya. Baik, begini maksudnya jemaah sekalian, dalam hadis riwayat Bukhari Muslim, ini penjelasannya. Dalam hadis riwayat Bukhari Muslim, hadis sahih, daripada Abu Sa'id Al-Khudri, sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Beliau berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Innallaha yaqulu li ahlil jannah. Sesungguhnya Allah nanti akan bertanya, berfirman kepada penghuni surga, Ya ahlal jannah, wahai sekalian ahli surga, kata Allah. Fayaqulun, lalu ahli surga menjawab, Labbaik Rabbana wa sa'daik wal khairu kulluhu fi yadaik. Itu jawapan ahli surga ketika Allah panggil. Labbaik Rabbana wa sa'daik wal khairu kulluhu fi yadaik. Ya, itu saya katakan jawapan ahli surga ketika Allah panggil. Jadi kena latihan supaya nanti tak bingung. Nanti Allah panggil diam je. Berarti jadi jawapan ahli surga bila Allah panggil, labbaik Rabbana wa sa'daik wa sa'daik wal khairu kulluhu fi yadaik fi yadaik. Allah panggil, Ya ahla jannah, wahai sekalian ahli surga. Ini dialog Allah dengan ahli surga. Ahli surga jawab, Labbaik Rabbana wa sa'daik wal khairu kulluhu fi yadaik. Terjemahnya tahu kan apa makna labbaik? Alah, yang jamaah tiap tahun pergi umrah lah. Ya, labbaik maknanya kami datang. Apa hanya kami datang? Labbaik ini saya tidak tahu tepatnya bahasa Melayu, tapi labbaik itu maknanya satu ucapan
jawapan yang menunjukkan bahawa yang mengucapkan itu bersedia melakukan apa saja yang disuruh oleh yang memanggil. Nak buat apa aja katalah orang tua panggil nak, lebih kata mana anak itu, budak itu sanggup buat apa saja yang diminta, yang disuruh oleh ibunya. Mau suruh duduk ke, suruh menyelam air ke, tak ada, dia tak akan tak akan melawan. So lebih itu merupakan satu ucapan yang kepatuhan, ketaatan yang total lah. Labbaik. Sebab itu bila orang dah pergi haji, dah ikhram dah labbaik, jangan balik Allah suruh duduk berdiri, Allah suruh berdiri keluar. Allah suruh lurus bengkok. Di mana labbaiknya? Labbaik itu kita dah mesti menundukkan, menjinakkan kemauan kita patuh kepada apa yang Allah kedaki. Itu mana labbaik, sangat dalam. Saya itu ucapan yang paling baik, tak ada ucapan yang lebih baik bagi orang yang sedang ihram kecuali labbaik Allahumma labbaik lah. Jangan ditukar lain-lain, jangan labbaik Allahumma 3 kali, lepas itu baca qul huwallahu ahad Allahus samad. Tak payah. Baca Quran baik, tapi tempatnya bukan masa kita ihram. Ucapan orang ihram yang paling baik yakni talbiyah. Berapa lama, berapa banyak hingga dia jumpa atau sampai ke Kaabah. Jadi kadang-kadang baru 7 kali pun dah berhenti, kemudian Al-Fatihah, ditukar lagi. Tak, teruskan, jangan baca yang lain. Orang sedang talbiyah, tidak ada amalan yang lebih utama bagi orang yang sedang ihram selain mengucapkan talbiyah. Berapa lama, berapa banyak tak perlu dikira. Yang pasti hingga dia baru dibenarkan istilahnya berhenti selepas melihat Kaabah. Jangan ditukar. Jangan baca wirid itu, jangan baca itu. Dah tak perlu buat usrah dalam bas, tak perlu. Tak perlu. Nanti malah dah terlebih usrah malah bingung. Ni kadang-kadang ada usrah, dalam bas ada usrah, kawan nak labbaik, nak talbiyah. Itu kena difahami betul tu. Ni, labbaik rabbana wa sa'daik wal khairu kulluhu fi yadaik. Betul-betul terkejut tu ahli surga dipanggil. Apa kata Allah? Fayaqul, lalu Allah tanya pada ahli surga, hal raditum? Wahai ahli surga, awak semua ridha ke? Awak masuk juga dapat semua tu dah ridha ke, puas hati ke? Ada apa-apa yang ni ke? Ibarat tuan rumah jemput kawan, jamu makanan sedap-sedap, semua lalu semua tetamu saya tanya makanan okey ke? Kursi-kursi semua dapat duduk ke? Minum tak ada ke? Semua tidak okey ke? Tak ada yang nama tempat yang mewah tentulah. Apa kata agak disuruh? Ada tak yang kata, ya Allah, komplain sikit, ini sejuk sangat? Ada? Kalau sejuk sangat pun tak selesa kan? Pertanyaan Allah, har raditum, adakah kamu ridha? Puas hatilah, kalau bahasa kita dah ridha. Apa kata ahli surga? Wa ma lana la narda ya Rabb. Wahai Tuhan kami, macam manalah kami tak ridha? Engkau tanya pada kami, adakah kamu ridha? Macam mana kami tak ridha? Semuanya ada, kami mendapatkan apa yang kami nak. Ya pastilah ridha. Pastilah ridha. Maksudnya, wa qad a'taitana ma lam tu'ti ahadam min khalqik. Sedangkan engkau telah memberikan kepada kami apa-apa yang engkau tak pernah berikan pada orang selain kami. Artinya ahli surga mengakui bahawa Allah telah memberikan kepadanya nikmat mana menurut fikiran mereka Allah tak pernah berikan pada orang lain. Jadi tak ridha macam mana? Diterima di surga
dan ditanya oleh yang empunya surga, yakni Allah. Sedangkan minta maaf ya, saya minta maaf, katalah orang rakyat kecil, rakyat biasa, lalu jemput oleh orang yang kaya raya, lalu diraikan dengan luar biasa, lalu tanya, cik semua, minta maaf ya kalau ada kekurangan, cik suka ke? Macam mana? Takkan ada yang, kamu tak suka? Tak suka, tak sedap makanan. Takkan itu. Jadi mereka, ya, tak ada jawapan lain lah, mesti mengaku rida ya Allah. Bagaimana, macam mana kami tak rida? Kerana Engkau telah memberikan pada kami pemberian yang Engkau tak pernah berikan pada siapa pun selain kami. Fayaqul, lalu Allah berfirman, ala u'tikum afdala min dhalik, maukah aku berikan kepada kamu, wahai ahli surga, sesuatu yang lebih utama daripada yang kamu dah dapat itu? Takojud ke tak takojud? Allah tanya, maukah aku berikan kepada kamu sesuatu yang lebih utama daripada apa yang kamu dah dapat? Dia dapat surga dengan nikmatnya itu pun mereka tak mampu nak bayangkan. Allah masih tanya, mau tak aku berikan yang lebih utama, lebih hebat daripada apa yang kamu telah terima? Fayaqulun, lalu ahli surga kebingungan, mereka jawab, ya Rabb, ayyu syai'in afdal min dhalik, wahai Tuhan kami, apalagi pemberianmu yang lebih utama, lebih baik daripada surga dan isinya ini ada ke? Bagi kami surga dan nikmat yang Engkau telah berikan itu pun dah terlah, dah kira imtiyaziyah kalau dalam bahasa Arabnya. Mana sudah yang paling ter itu apa namanya? Bukan hanya baik, bukannya lebih baik, tapi imtiyaziyah, bahasa Arabnya. Kalau bahasa bangsa mungkin superlatifun. Kalau dibangsarkan namanya bentuk superlatifun. Superlatif lah, kan? Coba apa ada yang lebih atas daripada yang superlatif? Tak ada kan? Ada mungkin good, better, best. Ada lagi kan? Ada best apa? Oh, hyper best. Ya, ada hyper best. Jadi ahli surga tanya pada Allah, ya Allah, ada ke yang lebih baik daripada yang Kau telah berikan pada kami ni? Sebab bagi mereka dah tak ada lagi lah. Apa Allah kata? Uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abadan. Ahli surga, ada. Mulai saat ini aku halalkan atas kamu keridhaanku dan aku haramkan ke atas kamu kemurkaanku. Faham maksudnya ini? Mulai saat ini aku halalkan atas kamu keridhaanku dan aku haramkan kemurkaanku atas kamu selama-lamanya. Maknanya mulai saat ini aku ridha kepada kamu dan tak akan marah, tak akan murka. Kalau dalam bahasa Allah, tak akan kecil hati sikit pun pada kamu selama-lamanya. Di dunia, orang mukmin sekalipun, baik mana sekalipun, agak-agak ada kemungkinan atau tidak, Allah Subhanahu Wa Taala, kalau dalam bahasa kita lah, masih tak puas hati dengan sifat orang mukmin ni di dunia. Ada kan? Nabi Muhammad yang hebat itu pun dalam Quran disebutkan, ya ini bahasa kita ya, Allah masih ada kadang tak puas hati dengan Nabi Muhammad. Buktinya Nabi Muhammad ditegur. Bahkan di dunia mungkin Allah murka pada orang mukmin bila ia, walau mukmin sekalipun. Di surga Allah katakan, aku halalkan ke atas kamu keridhaanku dan aku haramkan kata kamu ke. Maknanya ahli surga tidak akan dimurkai oleh Allah. Allah sedikit
pun tidak akan tersinggung, sakit hati sikit pun. Dalam bahasa kita, sebaliknya melimpahi kepada mereka keridhaannya. Apa yang boleh kita ambil daripada hadis sahih ini jemaah sekalian? Bermakna keridhaan Allah tu jemaah sekalian, keridhaan Allah tu nilai dia lebih tinggi daripada nikmat mana pun yang Allah berikan. Nikmat surga dan isinya itu nikmat yang paling tinggi. Sungguh pun begitu, dia ada yang lebih tinggi daripada nikmat surga dan isinya. Apa dia? Keridhaan Allah. Di dunia, bumi, langit dan isinya ini nikmat Allah. Jamaah ada rumah banglo sebesar Stadium Shah Alam. Besarnya. Rumah banglo sebesar Stadium Shah Alam, diisi oleh ahli keluarga 4 orang je. Akhirnya tak pernah jumpa. Sehingga cakap antara mak dengan anak itu pun pakai handphone dalam rumah. Pasal tak pernah jumpa macam mana. Engkau kat mana anak? Kat bawah. Bilik nombor berapa? Ni bilik yang tak tahu nombor berapa ni. 96 kalau tak salah. Cari tu tak jumpa. Kenapa tak jumpa? Lah dia dah keluar nak cari. Bingung. Jadi hidupnya hanya cari-mencari je lah macam tu. Salah siapa kenapa buat rumah sebesar itu? Punya kendaraan, punya, ya itu nikmat lah. Mungkin dinilai apalagi dengan emas, berlian, mutiara, batu permata, apalagi. Kan sangat berharga. Tapi tahukah kita? Sebenarnya nilainya tidak, boleh kata tidak ada nilai jika orang itu tidak dapat redha daripada Allah. Ini poin penting sekali. Keridhaan itu segala-galanya. Sakit Allah ridha, sehat Allah tak ridha. Jawab pilih yang mana? Jawab pilih yang mana? Sakit tak Allah ridha, kita dibagi sehat tapi Allah tak ridha. Pilih yang mana? Hah? Pilih sakit. Saya pilih sehat dan Allah ridha. Ya begitulah. Iya. Sakit tapi Allah ridha. Itu lebih mulia daripada orang yang Allah bagi sehat tapi Allah tak ridha, Allah murka. Sebab orang sakit walaupun teruk sekalipun, ya paling tinggi lah, paling dasar, paling teruk sakit mati. Orang mati, orang sakit yang kematiannya dalam keadaan Allah ridha, tempatnya di surga. Orang sakit tak pernah sehat, kaya tak pernah miskin, senang tak pernah susah, untung tak pernah rugi, berjaya tak pernah gagal. Tapi Allah murka, mati ketika dia masih berada di kemuncak kejayaannya. Di mana tempatnya? Neraka. Jadi jangan sampai kita menilai nikmat Allah tu. Di surga pun nikmat Allah Subhanahu wa taala, nikmat zahir lah kan. Surga itu kan dah tak ada tolok bandingannya lah. Apa yang kita nak dapat, apa yang kita nak semua dapat. Tapi Nabi kata dalam hadis ini, Allah kata, masih ada. Aku masih punya sesuatu yang aku nak berikan pada kamu. Dan satu ini jauh lebih baik, jauh lebih utama daripada apa yang kamu telah nikmati. Terkejut ahli surga. Rupa-rupanya keridhaannya. Baik, adakah orang ini, ahli surga ini pernah meminta ridha Allah semasa di surga? Semasa di surga? Tak. Ini cerita surga, tak pernah minta. Yang mereka minta selama ini hanya minta itu, minta ini. Satu di antara yang mereka minta, ya, saya sampaikan jemaah sekalian, tengok. Ini agak pelik sikit ini sebetulnya yang mereka minta ini. Minta di mana? Masa di surga. Dan dia dapat. Tapi peliknya tak ada seorang pun ahli surga yang minta, ya Allah, ridhalah engkau kepada kami, janganlah engkau, tak ada. Wah, itu yang paling besar. Ada permintaan ahli surga yang mungkin Nabi pun gelak lah, kalau kita pun mungkin rasa pelik. Ini hadis sahih ni, riwayat Imam Al-Bukhari daripada Abi Hurairah. Hatta permintaan yang macam ini pun diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lahum ma yashaun tadilah. An-Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yauman yuhaddisu wa indahu rajulun min ahli badiyah. Suatu hari ketika Nabi dalam halaqah seperti ini,
dikeluarkan oleh sahabatnya. Nabi sedang bercerita. Ceritalah tentang masa depan di akhirat, di surga dan sebagainya. Wa indahu rajulun min al-badiyah, dan salah seorang daripada sahabat yang ada di majlis itu yakni ahlul badiyah. Ya, al-badiyah ini kalau bahasa kita ya orang Arab Badui lah, pedalaman lah. Ya, bukan orang Al-Arab dipanggil. Arab itu orang Arab Badui di pedalaman. Lawannya yakni orang Madani, duduk di Madinah, orang kota lah. Ini kota. Warga kota. Warga metropolitan, kosmopolit punya orang. Lawannya yakni warga apa? Orang kota kosmopolit, lawannya yang dulu apa namanya? Orang kosmopolit ya orang desit. Desa desit. Metropolit. Orang Arab Badui. Ya tentu, nama orang Badui kerjanya kasar, uangnya agak kas, yang hidupannya pun tak selesa orang Madinah. Ada salah seorang yang ada di majlis itu. Anna rajulan, lalu Nabi cerita tentang di surga ini, lahum mayasyaun ni. Wahai sahabat sekalian, nanti ada salah seorang ahli surga, rajulan istadzana rabbahu fi zar'i. Dia memohon izin, minta izin kepada Allah, punya permintaan pada Allah, minta izin pada Allah fi zar'i, nak menanam, nak bercocok tanam. Bukan nak makan, nak. Ya mungkin dahulu di dunia hobi dia. Rasa seru, mendapatkan satu kepuasan bila dapat. Ada kan, ya kan ramai kan orang yang mendapat satu ketenangan, kebahagiaan luar biasa bila boleh menanam sendiri. Tak kira lah tanam apalah, tanam pokok ke tanam bunga ke, tanam cili, walaupun kemudian buah dah mulai keluar buahnya dua biji je. Itu pun dia ambil gambar dia selfie, ini tanaman lain. Karena puas. Puas. Ada 7 punya. Akhirnya 7, kemudian wah, kami hanya perlu 4 ini. Tak ambil 4, yang 3 bagi kawan. Dibungkus bagi kawan. Ini cili ni, tanam sendiri ni, tanam sendiri. Puas. Betul ya mas sekalian. Kata Melayu orang apa berbakti pada tanah apa dia bang ya. Wah, itu memang rasa kepuasan yang tak tahulah. Ini kata guru saya dahulu masa ikut mengaji. Saya kata ikut mengaji karena saya belum boleh baca kitab. Oleh orang tua bila Ramadan diantar pondok lah apa? Kalau di sini panggil sekolah agama lah. Pondok bukan mana pondok kecil-kecil. Pondok itu masih sekolah agama lah kita lah. Boarding school pun semua banyak orang-orang alim. Sebab bila Ramadan biasanya sekolah cuti. Dia orang tua fikir daripada anaknya entah ke mana, sekurangnya Ramadan hantar ke pondok. Kalau tak boleh mengaji pun boleh dengar orang mengaji. Jadi satu di antara pesanan untuk guru ni kita panggil kiai lah. Kalau di pondok dipanggil kiai. Orang Jakarta panggil ajengan. Ajengan kalau Jakarta. Kalau orang Malaysia panggil tok guru. Tok guru. Orang Sumatera Barat, Minang panggil buya. Buya. Kerana sudah seberang Selat Melaka sampai Sungai Pencala, panggil abuya. Saya pun tak tahu macam jadi abuya. Buya jadi abuya. Ya dalam kuliah subuh kan hening, fikiran pun masih sejuk, tenang. Tak perlu lama-lama kuliah subuh. Istilah kami dulu namanya kultum, saya masih ingat. Kuliah 7 minit. Bukan kultum di bahasa Arab, bukan. Kultum itu kuliah 7 menit. Ya, dia itu dah membudaya lah. Di sekolah ke universiti dahulu tidak ada kuliah subuh sampai 1 jam. 1 jam tak ada. Mana kuliah subuh 1 jam? Kultum. Sehingga penyampai dia, penceramah dia mesti bijak mengatur waktu. Sebab hanya 7, okeylah paling lama 10 minit lah. Tapi saya, kalau tak bijak, nanti hanya mukadimah je 10 minit. Nak cakap apa? Ini dah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah disebut yang berbahagia tuan pengurusi majlis, yang tuan imam, yang tuan bela, yang tok siap satu sebenarnya. Itu pun dah 8 minit.
lah sadaqallahul adzim balik. Betul-betul poin. Akhirnya melekat. Satu di antaranya begini. Dalam Quran kan banyak sekali Allah suruh kita pandang ciptaannya. Nanti bila kamu jadi siapa saja, tinggal di mana saja. Mana mungkin nak jadi orang besar ke, orang kecil ke, kaya ke, kamu jangan sekali jauh-jauh daripada alam ciptaan Tuhan, katanya. Karena alam ini tanda, alam ini ibarat kamu nak pergi jauh, itu signboard, katanya. Kita nak pergi destinasi kan, kalau kita tak mau sesat, kan mesti berpandukan signboard tu. Bila sampai Simpang 4 nak mana? Nak lurus ke? Turn left, turn right, atau U-turn. Di situ ada tulisan lurus Johor Bahru, kiri mana umpamanya. Ini yang biasanya yang banyak tu apa? Signboard kan? Ya kena ikut itulah. Kalau tak ikut signboard, macam mana agaknya? Sesat. Sesat. Apalagi signboardnya tu yang pelik-pelik. Woi, bingung gitu. Sekarang dah tak ada ya yang pelik-pelik. Dulu ada, kalau tak percaya pergi dulu Alur Gajah. Saya dulu selalu lalu situ. Sekarang di Alur Gajah tu dah tak. Signboard tu pelik. Di Alur Gajah, Pekan Alur Gajah tu, yang robot yang kecil tu. Signboard dia bukan arah situ lurus apa Bandar Melaka, Tanah Merah. Di situ tulis Madinah. Tulis berapa kilometer. London. Oh, Moskow sekian. Kata apalah orang. Kita pun macam ni. Sampai anak saya ambil gambar yang masih yang nombor 2 kalau tak salah. Betul-betul dia. Satu yang kurang katanya. Maksudnya ada fikir. Anak saya pun dia fikir. Satu yang kurang dia. Apa ni? Kenapa tak tulis ke atas sekali? Apa Sidratul Muntaha? Tulislah atas Sidratul Muntaha sekian batu, bawah alam kubur. Maksudnya. Sekarang tak ada itu. Saya buat tu. Saya ingat paling pelik di Malaysia lah. Karena alam ini signboard, jangan jauh-jauh dari alam. Kalau nanti kamu jadi siapa saya, orang besar pun, cobalah sesekali kamu perlukan masa duduk di kawasan kebun ke, dekat dengan pokok, tanam. Alasan beliau, kamu tahu alasannya kenapa boleh tenang. Sebab bila kamu duduk di kebun, di pokok, taman katanya, kamu tak dengki pada pokok, dan semua pokok tu tak dengki kamu. Akhirnya hati kamu jadi tenang. Betul? Kalau kita duduk di kebun kita dengki sama pokok. Dengki tak sama pokok rambutan ke? Tak dengki kan? Dan pokok yang banyak macam itu pun tak dengki pada kita. Sehingga hubungan kita dengan dia sangat erat, mesra. Tapi coba kalau dikelilingi oleh manusia. Sebaik manapun kita, pasti ada yang patutlah Nabi pun memberikan contoh. Rezeki Allah yang paling banyak Allah berikan pada hambanya melalui perniagaan. Betul? Rezeki Allah yang Allah berikan pada hamba yang paling berbarokah. Dah bahasa paling berkat lah. Bahasa Arab barokah. Yang paling banyak keberkatannya dalam bercocok tanam, maknanya pertanian, perkebunan. Sebab bila dah masuk kebun, nak dengki dengan siapa? Tenang, tak ada hanya terima kasih ya Allah sudah mulai keluar tunasnya. Alhamdulillah sudah mulai. Pernah 3 bulan keluar 1 bulan keluar cili merah 1, itu pun alhamdulillah dah berbuah. Jadi orang ini rupanya di dunia dapat ketenangan itu sebagai petani, suka nanam lah. Masuk syurga, dapat segala-galanya, boleh minta izin kepada Allah. Ista'dana rabbahu fi zar'i. Minta izin kepada Allah agar Allah izinkan menanam. Nak apa ya? Nak lepas, bukan lepas geram ya, apa namanya itu? Lepas gian. Faqala lahu, lalu Allah berfirman, alasta fi ma syi'ta, alasta fi ma syi'ta, wahai hambaku, bukankah engkau ini telah mendapatkan semua yang kau nak? Itu dapat, tapi kenapa kamu malah minta nak tanam pula? Kalau inginkan buah dah ada. Nak buah itu tinggal makan. Kenapa malah minta nak tanam apa? Kan penat-penat. Bila nak memenat,
Bala walakin uhibbu an azra. Tidak ya, betul ya Allah, kami dah dapat semuanya. Tetapi diri ini ingin sekali, suka sangat nak tanam, nak bertanam. Qala, lalu Allah berfirman, Allah izinkan. Ya, okeylah. Karena itu permintaan. Ingat ya, lahum fiha ma yashaun. Ahli surga dapat apa yang dia nak tanam pun Allah izinkan. Okeylah, kalau kamu ingin tanam. Karena surga ini isinya hanya nikmat, dan ia ingin mendapatkan kenikmatan melalui tanam. Saya pernah baca tafsir sarah hadis ini, luar biasa lah. Ramai orang menganggap remeh. Rupanya jadi siapapun kita, jadi apapun kita, kalau kita ingin cari ketenangan, bertanam. Dan saya yakin jamaah semua ada dusun, jadi untunglah. Hanya malangnya malas pergi dusunnya, itu malangnya dia. Dan diserahkan orang. Wah, kalau bayangkan ya, nak bertanam, nak menanam, boleh sesuatu yang jadi permintaan ahli. Kalau ahli surga pun itu maknanya bukan benda kecil bagi saya itu. Benda yang besar lah. Lalu fabadarat taraf nabatu wastawa wastisad wa kana amthal jibal. Orang itu diizinkan, lalu dia pun segeralah tabur benih. Dalam jangka masa yang sangat singkat, benih itu sudah tumbuh, bercabang dan berbuah. Dalam masa yang sangat singkat sudah tiba masa untuk ikhtisad. Ikhtisad maknanya harvest, menuai, untuk tuai. Sekejap dan hasilnya berganda-ganda. Ka'amthalil jibal, macam banjaran bukit. Bukan hanya kebun pokok yang kecil-kecil, besar luas macam bukit, berganda-ganda. Dipetik buahnya, tumbuh lagi. Petik. Dan ini bukan betul-betul pokok yang mereka tanam, tak tahu pokok apa. Fayaqulullah, lalu Allah Subhanahu wa berfirman, dunaka ya ibn Adam fa innahu la yusbiuka syai'un. Wahai anak Adam, kau tengok yang sebelah sana tu, buah lagi situ, di situ buah lagi. Dia pun jadi bingung dah. Ini pun kena buah lagi. Dan kau akan mendapatkan sebanyak manapun yang kamu nak, dan kau akan mendapatkan apa yang kamu mau. Kalau kamu nak itu pun aku izin, kamu nak izinkan. Faqala Arabi, Arab Badui yang dengar Nabi cerita sebelah tu, dia kata apa? Wallahi la tajiduhu illa Quraisyan wa ansariyan fa innahu ashabus sani. Demi Allah ya Rasulullah, aku yakin ahli surga yang baru kau ceritakan tu pasti dia orang Quraisy atau orang sahabat Ansor Madinah. Karena di masyarakat kami tak suka tanam. Nanti di surga bila ada orang minta izin pada Allah nak tanam, itu mesti orang Quraisy lah tu. Setiap orang Quraisy banyak yang bertanam, orang Ansor begitu. Kami bangsa Arab Badui kan berapa ya? Orang nomad, bangsa nomadik, ya begitulah namanya Arabi. Di situ cari makan dah habis, pindah lagi. Jadi mendengar itu Nabi pun akhirnya gelak. Wa amma nahnu falasna bizan'i. Adapun kami bangsa Arab Badui ini ya Rasul, bukan jenis petani. Jadi nampaknya tak adalah di antara kami yang mari surga nanti yang minta izin macam tu. Yang minta nak bertanam tu mesti orang Quraisy lah tu. dah dapat dikenal. Nabi gelak. Fadhahikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun gelak hingga nampak putih gerah. Jadi Nabi ini jamaah sekalian orangnya sangat santai. Orang yang sangat mesra dengan sahabatnya. Hatta cerita masalah surga pun dalam keadaan suasana yang santai, yang rileks lah. Yang rileks. Bahaya itu cerita surga tu. Cerita surga Nabi sambil gelak, coba bayangkan. Kan kalau tidak, kalau nak gelak dosa nanti. Surga. Cerita surga macam ni. Kalau cerita neraka sambil berselimut sebab peluh. Ya, akhirnya banyak yang stres lah. Mengaji stres macam mana?
Kalau kat rumah stres, ada masalah. Nak pergi ngaji, konon hilang stres. Lagi stres. Ini contoh bahawa di surga itu mereka akan mendapatkan apa yang dia nak. Hatta nak tanam pun, karena dia ingin mencari kepuasan tersendiri dengan menanam pun Allah izinkan. So macam mana lagi, nak apa lagi? Kalau dah, jadi ya apalah jelah yang mereka nak. Termasuklah tadi saya katakan, apa yang mereka tak minta pun Allah berikan. Dan yang Allah berikan yang mereka tak minta itu rupa-rupanya pemberian Allah yang afdal, yang paling tinggi, paling besar lah, paling besar. Lalu apa makna apa tadi ladaina mazid tadi? Dah dapat, ini dapat, itu dapat, tapi Allah kata ladaina mazid. Kami ada, Allah kata kami masih ada tambahan lagi. Masih ada tambahan lagi. Jamaah sekalian, yang dimasukkan tambahan ini kalau kita lihat dalam tafsir-tafsir yang ada, yakni sebagaimana yang disabdakan, ada yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Qiyamah. Lihat dalam surah Al-Qiyamah. Mereka bukan sampai mendapatkan apa yang mereka mau, tapi Allah juga beri tambahan walaupun mereka tidak minta. Sedangkan yang Allah berikan tanpa permintaan mereka ini sesuatu yang paling tinggi nilai dia, paling afdal. Apa dianya? Lihat surah Al-Qiyamah ayat 23. Atau daripada 22 sebelumnya. Ayat bunyinya macam mana? Wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nazirah. Itu kena fasih lah tajwidnya ya. Dan inilah satu di antara ilmu tajwid yang paling penting, jadi makhraj. Bila makhraj salah, maknanya pun tak betul. Wujuhu yaumaidin nadhirah pakai dhat, ila rabbiha nazirah pakai za. Yaumaid pada hari itu, wujuhun wajah ahli surga, nadhiratun pakai dhat. Makna asal nadhirah itu berseri-seri. Kalau buah yang sudah dekat dengan dah dekat masak tu, ya, ceria, cerah, berseri-seri, fresh lah. Tak ada tanda-tanda kesedihan, tak ada tanda-tanda kesusahan. Menunjukkan yang mereka sedang bergembira luar biasa. Apa sebabnya? Ila rabbiha nazirah pakai za. Karena mereka dapat melihat, memandang kepada Tuhannya. Kemuncak nikmat surga itu bila mereka diberi izin oleh Allah memandang, melihat Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang sesuai bagi keagungan Allah lah. Dan Allah memberitahu mereka Allah ridha dan Allah tidak akan murka. Dalam tafsir ayat surah Yasin, jamaah boleh temukan tafsir seperti ini. Dalam surah Yasin ada ayat yang berkaitan dengan nikmat surga, salamun qaulan min rabbil rahim. Ada ya? Ayat itu yakni rangkaian nikmat Allah yang Allah berikan pada ahli surga. Satu di antaranya salamun, ucapan salam. Allah itu punya sifat assalam. Lalu Allah menyampaikan salam secara sendiri, tidak melalui perantaraan. Di dunia Allah bagi salam pada kita melalui kawan kita. Jadi istilahnya Allah kirim salam melalui kawan kepada kita. Assalamualaikum. Allah kirim salam pada orang mukmin melalui Nabi Muhammad. Allah kirim salam kepada orang yang mati husnul khatimah melalui malaikat pencabut nyawa, malakul maut. Allah kirim salam kepada hamba-Nya yang kasih melalui ashabul yamin. Allah kirim salam pada calon ahli surga ketika masuk surga melalui malaikat penjaga surga. Itu dalam surah Az-Zumar.
Akhirnya kemuncaknya, nanti Allah akan beri salam. Allah itu punya nama as-salam, pemilik salam. Allah tidak kirim salam, tapi Allah memberinya secara langsung. Salamun, qaulan, ucapan, min, daripada Rabbin, Tuhan, Rahim, yang maha. Dan itulah kemuncak nikmat surga. Setelah diangkat hijab, kata Ibnu Abbas, mereka dapat memandang Allah sesuai dengan keagungan Allah. Bagaimana caranya tak perlu dibayangkan. Allah memberi salam kepada mereka secara langsung, dan Allah menyatakan bahwasanya Allah ridha kepada mereka dan Allah tidak akan murka selama-lamanya. Subhanallah, itu melebihi daripada ma yasyaun, ya. Ayat ini hanya cerita bagi ahli surga. Di dalam surga apa saja yang mereka nak, mereka mau. Rupa-rupanya mereka akan mendapatkan melebihi daripada yang mereka mau. Termasuklah apa tadi? Dapat memandang Allah, dapat menerima salam langsung daripada Allah, dan Allah nyatakan, Allah beritahu mereka redha kepada mereka dan tak akan murka. Subhanallah. Itu makna mazid dalam ayat yang Al-Husna. Baik, saya ingin jelaskan tadi, masih ada masa lagi, apa tadi perbezaan, ya, perbezaan uslub, struktur ayat yang sedang kita pelajari. Al-Furqan 16, tolong ya diperhatikan betul ya. Al-Furqan 16, lahum fiha ma yasyaun. Lahum, nomor 2 fiha, baru ma yasyaun. Sementara dalam surah Qaf ayat 35, lahum, kemudian ma yasyaun, baru fiha. Jadi ada perbezaan dari segi apa tu ya? Usul dari segi tempat ya. Fiha letak depan, fiha letak belakang. Mungkin kalau dalam terjemahan Melayu sama ke serupa? Maksudnya, tengok terjemahannya. Yang ayat ini 16 ni apa namanya? Apa? Ya. Yang apa tu? Yang 16. Ayat 16 maksudnya terjemahan Melayu macam mana? Dalam surga mereka dapat apa yang mereka kendaki. Yang surah Qaf 35 sama. Okeylah, sama dari segi uslubnya atau juga mungkin sama dari segi translation dia, atau mungkin juga sama daripada segi message yang dah disampaikannya. Ya, kalau translation sama tu maknanya message-nya samalah poin yang disampaikan. Oh gitu ya. Oh, maknanya dari segi zaman tak langsung mengambil kira tentang perubahan tempat itu. Nah, ini yang perlu kita pelajari lebih lanjut. Sebab Al-Quran ni memang kitab mukjizat. Kita sudah sepakat itu dan kita sudah yakin. Jadi artinya kita begini ya, dalam bahasa mudahnya. Artinya kita tidak boleh apa ya, menganggap sepi, begitulah. Ayat yang berdiri kita tak boleh menganggap sepi, menganggap macam tak ada ya misalnya apa ya, take for granted, tak boleh lah, maksudnya begitulah. Paling tidak ada pertanyaan dalam fikiran kita, kenapa ya ayat ini walaupun kalimat yang disusunnya sama tapi letaknya pula paling tidak ada pertanyaan begitu. Ada tanda tanya lah. Bila kita sudah ada tanda tanya, mana ada pertanyaan, itu dah bagus tuh. Walaupun jawapan belum tahu. Ya itu penting. Kita boleh bertanya itu tanda apa? Itu tanda yang baik itu. Kalau orang sudah tidak ada pertanyaan, itu alamatul waqfi. Alamatul waqfi maknanya tanda waqaf. Waqaf maknanya berhenti ya. Tak ada tanyaan, tak ada. Tapi kalau orang banyak, siapa tu yang saintis yang terkenal tu, ahli fiqh yang terkenal tu, jadi pandai tu kan berpunca daripada
ingin tahu kan? Kenapa? Alah, siapa tu yang menekan gravity tu? Yang semua benda bila jatuh ke bawah tu lalu tanya, kenapa? Ishak Newton namanya. Oh, Isaac, dia tak sebut Ishak, dia sebut Isaac. Ada lagi yang tentang bingung macam mana Apple tak tenggelam di air, kapal tak menang. Kan bingung apa punca dia. Siapa namanya itu? Archimedes. Kan ingin tanya, apa punya, bingung cari tak jumpa apa punca dia. Suatu hari dia mandi. Bak yang besar macam tu. Sekali mandi macam itu, apa pula badan aku jadi ringan dalam air. Kan? Jadi ringan, lepas tu nak tenggelam malah susah. Malah macam ada benda yang menolak ke atas kan. Karena girangnya sudah menemukan jawapannya, dia pun melompat keluar, lupa tak pakai baju. Eureka. Kan begitu cerita Archimedes. Orang cerdik pandai ni jemaah sekalian, kalau kita baca dia biografi, berpunca pada ingin tahu. Iya. Jadi bila orang punya rasa ingin tahu sangat kuat, biasanya akan jadi pandai. Dan bukan sarjana non muslim aja, termasuk sarjana Islam. Semuanya ingin tahu. Kenapa dalam Islam pun banyak situ? Ya, karena mereka ini istilahnya? Dalam bahasa saya dipancing oleh Allah dalam Quran. Kan Quran seringkali bahasanya memancing kita untuk bertanya. Afala ta'qilun? Afala tadhakkarun? Afala tadabbarun? Alam taro? Itu kan kalimat-kalimat yang tujuannya untuk menimbulkan keinginan untuk bertanya, untuk tahu kan. Bila Allah kata alam taro, tidakkah kau tahu? Tidakkah kau melihat? Oh iya, jadi maknanya hebatlah, Al-Quran sangat hebat cara merangsang umatnya untuk memanfaatkan kecerdaskan apa yang di atas ni. Ya, istilah kami dahulu namanya kecerdasan intelektual. IQ. IQ. Sebab kita ada bakat itu. Baik, jamaah sekalian, ada 2 ayat di dalam Al-Quran yang saya sebutkan ni. Al-Furqan ayat 16 dengan An-Nahl 31 itu bunyinya sama tu. An-Nahl 31 dengan Al-Furqan 16, tolong dicatat dan dirujuk. An-Nahl 31. Ya, ikut saja. Ikut saja, nanti sampai sana. 2 ayat ini bunyi dia sama. Lahum fiha ma yashaun. Setakat itu yang kita nak pelajari. Surah Lebah ayat 31. Tolong bagi tanda betul-betul, kalau perlu ditulis ayatnya. An-Nahl 31, lahum fiha ma yashaun. Betul? Surah Al-Furqan 16 pun lahum fiha ma yashaun. Fiha letak depan, betul? Sementara dalam surah Qaf ayat 35 yang kita pelajari tadi, yakni lahum ma yashauna fiha. Fiha letak belakang. Jadi yang kita nak pelajari ini, kenapa dalam An-Nahl 31, Furqan 16, fiha letak depan sebelum ma yashaun, sementara Qaf ayat 35 ma yashaun sebut dahulu baru fiha. Jamaah sekalian, kalau kita membaca Al-Quran, ingat ya, Quran ini bukan kita boleh fahami ayat demi ayat ya. Mana kalau kita nak mendapatkan fahaman secara syumul maknanya secara menyeluruh ya. Ya, secara menyeluruh, mendapat kefahaman secara komprehensif, baca ayat-ayat sebelum dengan selepasnya. Karena ada kaitan antara satu ayat dengan ayat sebelumnya dan mungkin dengan ayat sebelasnya, ayat selepasnya. Di dalam surah An-Nahl ayat 31 dan juga surah Al-Furqan ayat 16, kalau kita perhatikan jemaah sekalian,
Kedua-dua ayat itu yakni fa innal kalam 'alal jannah. Ayat itu Allah bercerita tentang syurga. Saya ulangi, An-Nahl 31 dan Al-Furqan 16 yang kita pelajari, ayat ini cerita tentang syurga. Jadi Allah berfirman dan firman-Nya cerita tentang syurga. Kalau kita pelajari, kita lihat contoh ayat An-Nahl 31, ayat 31 apa dia? Ayat 30 apa? Ayat 30 sebelumnya. Enggak, ayat sebelumnya. Ayat 30 lah, bukan 31. Kan wala ni'madarul muttaqin jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtihal anhar lahum fiha ma yashaun. Betul kan? Kadzalika yazillahul mut. Jadi sebelum ayat 31, ayat 30, Allah cerita tentang surga. Sebaik-baik tempat tinggal bagi orang muttaqin adalah surga Adnin. Mereka masuk di dalamnya, mengalir daripada bawahnya sungai-sungai. Baru Allah berfirman, bagi mereka di dalamnya apa yang mereka hendaki. Demikian juga surah Furqan ayat 16 ini. Surah Furqan ayat 16 ini pun cerita tentang surga. Contohnya yakni ayat 6, ayat 15 sebelumnya. Ayat 15 sebelumnya cerita apa tu? Cerita surga kan? Qul adzalika khair am jannatul khuldil lati wu'idal muttaqun. Cerita surga. Allah tanya pada mereka, sekarang apa menurut pendapat kamu? Adakah neraka dengan pelbagai siksanya itu lebih baik? Ataupun surga adin, surga kekal yang Allah janji pada orang yang bertakwa sebagai balasan dan tempat kembali. Jadi ceritanya cerita surga, dan penghuninya akan mendapatkan apa yang mereka kehendaki. So, faham ya? Jadi kedua-dua ayat ini Allah cerita tentang surga, tentang tempatnya. Sedangkan ayat yang ke-35 surah Qaf, Allah bukan cerita tentang surga, tapi Allah cerita tentang penghuni surga. Allah cerita tentang orang yang akan menjadi penghuni surga. Jadi tajuknya lain. Surah Al-Furqan, surah An-Nahl, Allah bercerita, tajuk dia cerita surga. Surga itu begini hingga akhirnya Allah berkata bagi penghuninya dapat mendapatkan di dalamnya dapat. Sementara surah Qaf ayat 35 ini rangkaian ayat dia, kalau kita perhatikan daripada ayat-ayat sebelumnya, ya paling tidak daripada ayat 32, Allah tak cerita surga. Allah tajuk dia Allah cerita tentang penghuninya, orang-orang yang akan masuk dalam surga. Jadi karena berbeza tajuk, maka ayatnya pun, struktur ayat pun kena berlainan, kena berbeza, tak boleh sama. Di situlah menunjukkan kecermatan Al-Quran. Ya memanglah Allah maha cermat. Maha teliti. Baik kita bantai ajalah macam itulah kot. Itu yang pakar bahasa Arab pun semua surrender. Ini bukan karangan Muhammad ni. Muhammad ni seorang yang tak pernah baca. Kalau kita memaksakan dirilah nak kata ini karangan Muhammad, macam tak masuk akal. Sebab Muhammad tak mungkin buat buku bacaan yang setinggi ini. Dia punya nilai bahasa, tata bahasanya, sastranya, balaghahnya. Jadi mereka sendiri sebenarnya tidak yakin bahawa Quran itu karangan Rasulullah. Tapi karena mereka ini ingin menolak Quran, maka mereka tetap menuduh Quran karangan Nabi Muhammad. Itu ya, di situ kaitannya dengan ijaz, jemaah sekalian ya. Coba kalau kita berikan surah Qaf bermula pada ayat 32 paling tidak. Hadza ma tu'adun. Inilah yang dijanjikan kepada kamu. Likulli awwabin hafiz. yakni bagi tiap-tiap orang yang suka kembali kepada Allah
dan orang-orang yang menjaga dirinya daripada syariat Allah. Mana orang yang baik lah, orang mukmin lah tu. Man khasyar rahman, siapa saja yang takut akan ar-rahman bil ghaibi, dalam keadaan ghaib. Ghaib itu mana? Dalam keadaan sembunyi, seorang diri. Jangankan di hadapan orang ramai, seorang diri pun takut Allah. Biasanya orang tak buat maksiat karena ada orang nampak. Kalau merasa tak ada orang kenal, ya buat. Itu maknanya bukan takut Allah bil ghaib. Dia tinggalkan maksiat karena lebih takut pada orang. Tak boleh. Ini bukan macam tu. Man khasyar rahman bil ghaib wajaa biqalbim munib, dan dia datang menemui Allah dengan membawa hati yang munib. Munib itu mana kembali, anaba yunibu, penuh dengan taubat. Ya. Kepada orang seperti ini Allah kata udkhuluha bisalam, masuklah kamu dalam surga dengan keselamatan. Dzalika yaumul khulud, itulah hari kekal. Lahum ma yasha'una fiha, bagi mereka apa yang mereka kehendaki di dalamnya. Waladaina mazid, dan bagi kami ada. Coba, ayat ini cerita surga atau cerita penghuninya? Penghuninya. Yang atas cerita tentang surga. Itulah rupa-rupanya pengajaran boleh kita ambil. Jadi Al-Quran ini tak silap gitulah. Nah, sekarang manfaatnya begini, jangan katakanlah ya, kita tidak hafal karena kita bukan hafiz. Kita bukan hafiz, sehingga tak hafal lah. Baca ini, baca yang lain hafiz daripada alif hingga ya. Kita ya beberapa surah ada juz amma aja. Ya. Itu pun kadang tak kekal. Daripada asalnya dah hafiz jadi habis. Bukan hafiz lagi, habis. Dulu saya hafal tu Al-Qari'ah tu, sekarang tak hafal. Dulu wal adiyati dobhan hafal, sekarang lupa wal adiyati dobhan. Dulu hafal qul ya kafirun, sekarang tak boleh hentikan. Ay la abudu mata budun wala tu'abun abud wala bunatum wala antum. Bila mau berhenti dah. Lakum dinukum lah katanya. Habis pusing-pusing. Tabbat yada abi labiu, tabbat yada abi labiu, tabbat yada abi. Tabbat yada pun tak hafal. Katalah kita tak hafal. Ayat itu tak hafal. Surah An-Nahl tak hafal. Surah Furqan tak hafal. Surah Qaf tak hafal. Tapi kita faham. Katalah kita faham maknanya dan kita mengerti uslub Al-Quran. Dipanggil balaghahnya, ya kan. Jika sekiranya katalah Pak Imam baca, ingat ya, kita tak hafal surah itu ya, tapi kita faham artinya dan faham struktur ayatnya. Tiba-tiba baca ayat yang ke 35 surah Qaf, Pak Imam baca kata lahum fiha ma yasha'una hal mim mazid, pasti kita rasa aneh. Demikian juga jika katalah Pak Imam baca dalam surah Al-Furqan, katalah dibaca lahum ma yasha'una fiha. Saya terasa, dan ini pernah terbukti dalam sejarah. Orang yang tak hafal Quran menegur hafiz yang hafal Quran. Akhirnya yang hafiz ini tak puas hatilah. Mana boleh tegur orang tak hafiz? Awak tegur saya ni hafiz ke? Saya tak hafiz, tapi saya faham. Saya tahu yang tuan baca ni tak betul, katanya. Macam mana awak kata salah? Awak tidak hafal, saya hafal. Ya tak apalah, ada bising-bising, ambil Quran aja lah, katanya. Betul dia ambil Quran di surah. Nah, itu kan betul kan? Dalam surah Nur kalau saya tidak salah. Terkejut. Kenapa? Karena yang menegur tadi walaupun tak hafal, dia faham susunan Al-Quran. Dia lebih menguasai bahasa Al-Quran, balaghahnya, uslubnya, daripada si yang hafiz tadi. Yang hafiz hanya hafal,
tapi tak memahami seni bahasa Al-Quran. Al-Quran boleh itu. Dan ini, ya itulah akhirnya menyesal ya setelah ini saya jadi menyesal. Dulu ada pelajaran seperti itu di pondok, tapi karena saya malas jadi tak ikut belajar itulah. Rupanya penting maknanya. Ada yang hafiz, ada yang itu, ada yang nak hafiz mungkin susah, ada akhirnya untungnya itu walaupun tak hafal satu-satu surah, bila orang baca surah dan silap, bukan hanya silap tinggal satu ayat ya, tukar dia punya apa kedudukan kalimat itu pun tahu. Apalagi kalau bertukar dia punya kalimat, sepatutnya ja'a tapi gunakan hadara, jelas-jelas nampaklah. Mana boleh dalam ayat itu kalimat hadara, mesti ja'a tu. Walaupun tak hafal. Karena dia baca Quran ni macam apa ya? Yang Quran katakan Quranun mubin ya. Quran ini kan Quran sendiri memperkenalkan dirinya sebagai Quranun mubin. Apa nama Quran mubin? Seakan-akan Quran ini beritahu kita, wahai manusia, aku ni adalah Al-Quran dan sifat aku ni adalah Quranun mubinun. Bacaan sempurna yang sangat nyata, jelas, sejelas-jelasnya, sehingga bila difahami betul, orang yang tak hafal pun boleh tahu kesilapan orang yang itu pernah terbukti dalam sejarah. Dan itu ada di tempat kami, dihantar orang tua, tapi karena tak belajar, suruh dengar aja, ya dengar lah. Akhirnya tak arti lah. Ya akhirnya hanya kemampuan sekarang membaca sendiri, dan Allahu Akbar, menyesalnya lah kalau dahulu belajar benda itu kan terasa apa ya, terasa mungkin orang yang waktu saya perhatikan ramai pelajar-pelajar di pondok tu, bila mendengar kawannya baca Quran Ramadan, dia tak baca, dia sedang duduk di tepi, dia boleh menangis. Sedang yang baca asyik sambung aja. Yang membaca sedar belajar la ni'madarul muttaqin jannatun, tapi kawan yang tak baca yang di belakang dia boleh menangis. Jadi hati saya, kenapa budak tu cengeng amat ni? Mendengar boleh menangis, yang membaca tak menangis. Jadi nak tanya pun takut kan, dia sudah senior. Lama-lama saya faham, oh jangan-jangan karena dia lebih faham tentang, mungkin terpukau dengan susunan ayatnya, maklumatnya, keindahan bahasanya, macam-macam lah yang boleh menyentuh perasaan dia. Dan itu ilmu yang bagi saya luar biasa lah, bagi yang pecinta Al-Quran. Itu ada itu kalau di sekolah-sekolah agama di pondok, di Indonesia banyak macam tu. Hampir semua pondok diajarkan macam tu. Dan ada latihan dia. Kalau budak itu sampai menangis, mana sudah lulus lah. Kalau baca Quran dengan Quran tak menangis, malah masa baca ayat siksa tapi sambil apa? Sambil biasa, itu mana belum lulus katanya, belum dapat ayat. Walau alam, saya hanya ingin memberitahu yang sekalian bahawa Quran ini yakni lautan ilmu yang mungkin ya hanya satu tetes airnya sahaja yang kita dapat. Ibarat samudra mungkin hanya setik, sangat-sangat luas. Sehingga Allah sendiri memberitahu kita, jika sekiranya seluruh pokok di muka bumi kamu jadikan pen, air laut 7 lautan kamu jadikan dakwat untuk merekodkan isi firmanku. Kalam habis, air laut kering, tapi firmanku belum. So maknanya ya, sepandai-pandai orang mukmin bila dicampur ilmunya hanya secuek. Wallahu alam. Mudah-mudahan Allah sentiasa berikan istiqamah dan untuk belajar setakat yang termampu oleh kita, insya-Allah. Minggu depan cuti ya. Minggu depan cuti karena iyalah daging kurban belum habis kan, jadi kita cutilah, habiskan daging kurban dulu, atau kurban dulu kalau belum semua kurban, masih boleh berkurban insyaallah hari Selasa. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi rajim wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.